hierso, jou ma wil, ek weet nie, die fucking hele mol loop. So ons gaan McDonald's toe wanneer ek klaar is, om fuck man. Don't you think you're being a little harsh, man? Papa, ek's jammer. Moenie huil nie. Sena, luister vir my mooi. Ekskuus, papa, Huil. my slide nie, papa. Nou moet jy vir my mooi fucking luister. Moenie huil nie. Ek sal jou rede gee om te huil. Moenie fucking huil nie, hoor? Jy het alles gekry hierdie naweek, ons het jou nuwe speelgoed gekry. Ons het jou roomys gekoop en nou soek jy McDonald's. Wil jy alles fucking hê? Jy moet al my fucking geld klaarmaak. Jy's net soos jou fucking ma. Yaku, you need to calm down. Sorry about that. I was I'm new to this gentle parenting, but I'm learning. I think I'm getting there. No, you're not, buddy. I'm getting there, right? Papa. Fucking hell. Please stop huiling. Stop. Don't cry, little child. Moenie huil. Daddy's gonna buy you a speelgoed om te koop. Anyways, James. Lekker yeah, om te sien, good to man. see you. Die Here sien vir jou en jou gesin, hoor. Next time I invite you for the Bokke game, ons gaan lekker See you later. Ja, kom, fucking loop man. Ek moet